Paktunna cum fencing multipurpose project ka bawl hiai hi a, ka zou ta a. Mau a tunga mau pum thum paisak. Oh, pakte koih ta. Hiai kha, a bawm neu kikoihna maw. Yes, jam. Ni tum dek chet. Te, pak ahi uhi. Te tunna di ka bawl ahi a, kei toh Sangmuan in ka ni ua, ka tapa toh ka bawl uh ahi a. Ni lak lam rum chu. Poilou. Poimoh pen e paktunna. Cha bawl tik tak phel thei vek dia nut. A nut te leh cha. Oh, star nut. So, star nut ngen a ka kilh uh ahi a, phel khiak theih chetchet di. Te leh si ka kikilh ahi a. Deihlouh chiang a unscrew a la khiak ziahziah a. Amau leh se lou a. Chia kha la khiak dingin kilh nawn thei di. Tua hisap a kibawl ahi a. A kilhna bang leh khat cheng 3 man. Hiai kilhna te khat in cheng 3 man. Ei tel ve. Zia, a zia, a zia. Cha kilok. Pen kha. Ho, ho. Hei, hei. क्या है? क्या देखता है? Maidan hi a. Tunin bawl zou hita. Paktunna pen zou hita. A bia in nen kiu ku. A bia. Ha, ha, ho, hu. Ai dan ahi. Come on, tuni din hun sak phot vai. Lia lua de.